Nya alai semengat roh kitai ka pulai ke Bukit Tilok. Laban nitihka pengarap orang kelia, semua semengat kitai sigi endang pulai ke Batang Mandai. Batang Mandai endur iya diau aba Bukit Tilong nya ke dikumbai orang iya ke harus dan sida mesti mansa Kensurai ke disebut aku datas tadi laban kensurai nya sigi titi enggau orang parai ke nyemerai. Enda tau enda mansa titi nya. Maka sida ngelepe matah ke daun udah nemu diri udah mansa berati udah mansa siti ujian nyemerai ke. Ninga kita kaban agi bisi selain nya ujian orang semengat kitai ke parai nya ba agi Bukit Tilok. Sesudah itu, ceritanya Bukit Tilok adalah tempat para arwah, tempat para arwah yang meninggal harus ke pulang ke Bukit Tilok. Selamat betemu baru enggau aku ba YouTube William Lanya. Sekali tu aku deka mai dan nusi ke kita cherita tentang Bukit Tilung. Aku deka nusi ke kita pejalai semengat kitai mensia ke parai nuju kayangan iya nya Bukit Tilung. Bala kaban, bala menyadi, aku nemu mayuh orang ke nusi cherita tu tang sida sama bela betanya ngagai orang ke tuai-tuai atau ninga ensera orang tentang Batang Mandai iya ke sigi mayuh utai ke nyengali nyelai di menua nya. Ati enggai aku tu ukai tentu semua ditusi orang laban maya aku agi sekulah suba lebuh taun 1976 enti maya libur aku enda pulai ke menua mayuh gi aku pulai ke menua Batang Mandai ka mansik cherita utai ke nyelai-nyelai di menua nya orang tuai ba leka ensera ke Iban, leka Timang, leka Pelandai madah ke Batang Mandai nya mayuh utai ke nyelai nya kebuah aku mudik ke Batang Mandai. Lebuh maya aku ke mudik Batang Mandai nya suba Putu Sibau ke Kalis nya empai bisi jalai alun. Jalai kaki 20 kilo nya ka setengah hari baru atai di Kalis. Atai di Kalis, aku lalu mudik ari Kalis nya kin nuju Peniuk berandau enggau orang ba Peniung, berandau enggau orang di Sibintang, orang tuai belah Lebangan, orang belah Nanga Umbin, Nanga Sarai, Nanga Arung lalu aku betemu enggau siku tuai adat iya ke kumbai orang penguasa adat orang Daan iya nya Temenggong Rajang di menua Nanga Nanga Raun. Ari Nanga Raun nya agi bisi siti menua di ulu Batang Mandai iya nya Rantau Bumbun. Aku pun udah datai pia. Berati utai ke ditusi aku tu enda semua utai tu digaga aku pia aja laban tubuh aku empu betanya ke menua nyin sereta berandau enggau tuai tuai orang ke bisi di menua nya. Menurut pengarap kitai Iban, semengat orang ke parai nya. Sigi pulai ke Batang Mandai pia ku sida. Tang kitai enda empai tentu nemu tusun pengamat utai nya baka ni. Tang kitai Iban dan semua Dayak sigi munyi nya utai ke jaku ke orang ke ditemu kitai. Sekali tu ngambi kita nemu nama utai ke bisi di Bukit Tilong dan di Ulu Batang Mandai. Aku deka nguji nusi ke kita utai tu ulih ku nanya dan aku empu nurun ke menua nya. Bukit Tilong kurang lebih 20 kilometer ari Kampung Nanga Raun. Enti kitai bejalai kaki, bukit nya bisi 12 jam baru kitai datai din. Gamar gamal Bukit Tilong tu betungku tiga iti, reti tiga bengkah bukit nya. Tang tu ari dasar Nanga Arong. Peninggi bukit nya 1250 meter. Tang iya ke ulih ditiki nya semina ngagai ringkat tiga, peninggi iya 1005 meter aja. Lebih ari nya, laban dia nyu betebiang enti dia enda betaur ba tali, ngena kayu, sigi enda ulih di niki ke atas kin. Bukit Tilong tu sigi batu ku ketiban, batu ninding enti nya. Senat nembias nadai enggai nyadi kitai mansang ti bejalai kaki ti ngena jari pia aja enda datai di atas din. Ti nitihka pengarap kitai menua, semengat orang ke parai pulai kia magang, pia maksud aku tu pulai ke Batang Mandai ti Bukit Tilong laban nya ke dikumbai orang nengeri Kayangan ku jaku kitai Iban. Dayak din sigi munyi nya ga laban kerita tu ukai kitai aja ngi Dayak bukai pun sigi madah ke mandai nya menua Kayangan. Bala kaban menyadi bala apai iya ke ninga au utai ke ditusi ku tu ngena awak tu aku minta tulung kita meh subscribe, like dan langsung kita share ngambi utai tu mayuh ga orang nemu kitai sama bela nampung jerita utai tu. Sekali tu aku ka madah ke kita ka ngenang siti menua agi. Siti menua ke benama Nanga Arong. Bisi di Nanga Arong nya bisi tiga iti pun kensurai. Pun kensurai nya besai amat beparuk ujung betemu ba ujung iya. Peda nya tu siti uhh siti tumbuh seberai dua iti tumbuh ba seberai. Tang puchuk iya beparuk. Ku kenu cherita orang ke mayuh nusi ke kitai pesi munyi tu. Nya jalai entu sebayan pulai ke Bukit Tilung. Tang ke padah ke iya ketemu aku sigi munyi nya tang ku sida iya ke din nya tiga pun kensurai nya iya ke Mangkulu nya empu orang Dayak. Iya ke ba tengah nya enggai sida Cina. Mang kili nya enggai orang Melayu berati pun nya tiga iti. Kensurai tu jalai semengat orang ke parai ke nyemerai ari seberai mang kiba pulai ke seberai mang ke kanan ka nuju Bukit Tilu. Menurut orang ke din, ku kenu ku jaku orang din, orang ke meda damping menua nya, kitai Iban pun munyi tu ga ensera ba leka kana, leka ensera sigi enda adai bukai sabaka enggau sida ke din. Enti. Pating ataupun dan mang yang ke Mangkulu nya bisi patah tauka layo bereti kitai Iban meh iya ke mayuh lesi ngalih ari nya ngejang ke menua kitai. Tang ti ba tengah utai nya layo berati au sida Cina ke mayuh parai. Enti iya kemang kilik gi mayuh layo dipatah orang pating daun iya berati Melayu iya ke mayuh nadai. Tu beketu ku uhh jaku sida menua nyin pengamat orang ke ngempu menua nya. Menua tu di Nanga Arong sampai ke diatu pun Kensurai nya bedau. Dua iti tang siti udah tumbang ditaban kayu tusur. Enti kita mudik Batang Mandai anang enda nanya dini menua Nanga Arong ni Kensurai ke beparuk puchuk. Laban nya jalai semengat roh kitai ka pulai ke Bukit Tilung. Bala kaban, bala belayan aku, kita ke ninga utai ke dipadah aku tu. Laban utai ke ditusi aku tu bisi sebaka enggau kaban ku udah dulu, bisi ke enda laban aku sigi amat udah ke menua nya ke kerusi ku tu amat nyadi utai nya sigi amat bisi layu enti orang bisi parai. Laban nitihka pengarap orang kelia semua semengat kitai sigi endang pulai ke Batang Mandai. Batang Mandai endur iya diau aba Bukit Tilong nya ke dikumbai orang iya ke arus dan sida mesti mansa Kensurai ke disebut aku di atas tadi laban Kensurai nya sigi titi enggau orang parai ke nyemerai. Enda tau enda mansa titi nya. Maka sida ngelepe matah ke daun dah nemu diri udah mansa berati udah mansa siti ujian nyemerai kin. Ninga kita kaban agi bisi selain nya ujian orang semengat kitai ke parai nya ba agi Bukit Tilong. Tu baru terubah iya. Legi aku madah ke kita uji bisi nama. Tantangan kitai enti ka masuk ke mandai jenuh din atau agi negeri kayangan ke dikumbai ti diatu enta kumbai orang serega meh laban nyu bisi agama ti suba nya dini bisi nemu teka agama kitai sigi ka masuk ke mandai jenuh ngambi idup begulai enggau orang ke nyamai din. Semengat orang ke nyemerai dan mansa ke ensurai nya, nya ambih udah nya baru semengat nya bejalai baru nuju Bukit Tilok. Diatu, bala madik, bala kaban, aku deka ngenang nama utai ke bisi di Bukit Tilok. Kita kena kala ninga tentu rindu meh kita ninga jerita ke diusi tusi aku tu laban mayuh orang ke nusi engka pansik sida iya enda sebaka ukai ga aku ngumbai ngan sida iya salah tang aku tu sigi tubuh ku empu ke datai ke menua nya. Diatu aku ngenang utai ke bisi di Bukit Tilong. Ari tingkat satu sampai ke tingkat tiga iya, mayuh jelu baka babi, rusa, landak, angkih, kijang, semua benatang ke ba tanah ampir ka bisi magang dia laban menua nya sigi menua puang dan mayuh jelu belindung belalai di menua nya. Ti dikuchuk kayu mayuh mega iya ke dikumbai kitai jelu jangkit baka beliau, kerap, nyumuk, engkelasi utai nya bisi ba bukit nya sida amat nyamai nadai orang ngachau di bukit nya. Tang aba tingkat tiga, tingkat empat ke atas. Jelu ke ba tanah nya nyau nadai tentu mayuh. Nama kebuah? Laban nyu lebih nyu renyan niki kin jelu enda ulih enda tau niki ke atas sigi yang ke mayuh dia urar besai-besai ti sawa nya nyu gana-gana iya bisi dia. Kitai tu enda meh berani ti bejalai kaki aku kai bula sigi takut ti mansa ti nyu mayuh ti baka nya pungka ne kitai nyu telan iya segala-gala. Maka kitai tu enda ga tentu berani. Bisi urar ke bisa baka ti belalang sawa kendawang nya sigi mayuh dia. Tang baka babi rusa enda ulih niki ke tingkat empat ke atas kin. Baka burung sigi endang mayuh, jelu jangkit niki ke atas sigi agi bisi laban sida bejalai ari puchuk kayu. Bala kaban, kita tentu agi penasaran nama utai ti bisi amat di Bukit Tilok nya. Utai tu empai datai dia ti ke padah ku kita baru betusi ke jelu utai ke bukai dia. Di tuchung Bukit Tilong kita tentu nemu dan kala ninga jerita tu. Bisi pun limau besai amat. Nyau ka mesai drum batang iya sereta perungkun betung beperungkun aja ba atas Bukit Tilong nya. Di atas din pia mega bisi baka ke disebut ku di atas tadi bisi telaga. Telaga nya nemu kita ti jaku-jaku kita diatu nya kulam tauka ke kumbai orang danau mit. Bisi telaga di seberai telaga nya dikumbai orang bisi au suah kita ninga jaku tu di Bukit Tilong nya mayuh bisi utai tu bisi nama nya. Tentu kita betanya nama utai nya. Utai tu ke dikumbai orang buluh perindu dan orang ngiga utai nya. Tang ngambi utai tu enda tentu mudah laban di seberai danau enti disalah jalai labuh ke baruh sigi enda tau pulai. Jelu, burung pun enti udah tama ke gua endur danau tu bisi laban dia nya bisi jurang ke renyan enda tepulai kediri. Nama kebuah sida enda ulih pulai? Nemu enda kita? Ninga gisik daun buluh pengerindu nya rindu amat sida. Burung aja parai anang ti kitai mensia datai dia ini tau enda parai. Baka ni chara kitai ulih ngambi buluh pengerindu nya dia ke seberai telaga ke ditusi aku tu. Di bukit nya mega, ku kenu sebuah sebuah cherita atau ke dipadah legenda ke dipadah ke orang ke aku bisi tekang intan. Tang sampai diatu empai ga bisi orang tau ulih ngambi utai nya nama kebuah engka enda berani utai nya berantu utai nya bisi orang empu laban utai nya sigi mar diambi. Baka ke udah ditusi aku nya tadi, ba Bukit Tilong tu bisi telaga. Telaga tu kitai Iban mayuh nyebut iya dikumbai orang Pemandi Kumang atau Telaga Kumang. Telaga nya enda semina bisi ikan seluai, mayuh orang becherita ba telaga nya bisi ikan seluai ba Bukit Tilong. Tang utai nya ati menurut cherita orang tuai menua nya bisi ikan ke besai amat. Penama ikan nya menurut sida jaku sida menua nyin ikan dungan bagap. Pemesai ikan dungan bagap tu nyuka mesai ikan bam, nemu kita ikan bam da tasik mit nya tentu meda nya aja kitai udah takut baka ikan yu nya, nya ikan bam. Ikan dungam bagap tu, tu jaku Dayak orang Daan. Di menua nyin. Tang enti iya jaku kitai Iban nya dikumbai orang ikan adong atau juak. Ba tuchung bukit nya tebilang amat tebilang amat renyan dan enda ulih orang datai ke atas enti labuh kitai sigi enda ulih pulai sigi parai. Munyi ku aku nya tadi di ka ngambi buluh pengerindu nya. Sigi enda pulai kediri ninga gisik daun aja di sigi enda pulai. Bala kabang iya ke ninga cerita aku tu tu empai atai dia aja. Agi bisi utai ke nyelai di Bukit Tilong tu. Ba telaga nya dikumbai orang Telaga Penguji tauka Titi Rawan. Seiku suah kita ninga ke dikumbai Titi Rawan ti orang parai niti nya ti laboh. Baka ni ti laboh iya parai meh bereti dia enda tama ke surga ti alam agama enda tama ke surga bereti kitai enda atai din. Aba telaga nya bisi ke dikumbai orang titi rawan atau titi penguji. Titi nya nyalai nyemerai semua semengat roh kitai ke parai nya arus nyemerai ke seberai ngambi kitai ulih kitai ulih niti nya ngambi kitai ulih datai di seberai. Di seberai nya ke dikumbai orang mandai jeno utai ke manah endur diau di sebayan din. Bisi ga sida madah ke nya negeri kayangan orang kitai ke enti udah parai. Bala kaban ninga kita. Enti kitai ga gerai nyu sakit nya ka tama kin belatih dulu ti ka niti titi nya ti enda belatih dini dia ka nemu niti te mit ti nemu nempu ka parai au belajar dulu niti tali ngambi dia ulih datai njen jembang jari baka orang ke niti tali nya ti enda belatih enda tai di seberai ti di belatih datai ke seberai. Bala kaban. Iya ke ninga ku nusi tu, orang ti ulih datai ke seberai bisi syarat iya. Enti selama iya idup ngempu perangai manah, ngempu ulah manah, enda jai ati, nya dai enggau orang, reti iya nya, nya ke tau datai di seberai. Reti nya ke ti dalam agama kitai engka dikumbai orang masuk surga enti dalam cerita tu nya orang ke tama negeri di hidup di kayangan atau diur diau di menua sebayan iya ke manah. Tang enti iya jai perangai hidup iya selalu ngakal orang, selalu jai ngurang, ngemula ke orang, pendiau iya enda manah. Ulah iya tu sama ga enggau ajar dalam agama, dalam Injil, kitai badas idup enggau iya kena mayah idup. Iya ke jai nya, niti tali nya empai atai setengah, jaga aja udah labuh ke baruh. Dan mu ti labuh ke baruh nya udah nya ada dempa ikan adung juak iya ke mesai ikan bam nya tadi. Kitai tu nyilo-nyilo ga anak bulu enti enda belatih dulu ti titi ke ada ulih kitai tu madai. Reti belajar kitai belajar ditu niti tali nya ngambi ke ulih. Ukai belajar semina belajar pia masu kaka aku tu reti kitai ngaga ulah diau di menua tu harus ngaga utai ke manah anang ngaga utai ke. Enda tentu manah digaga utai ke salah, enda tau ngemula ke orang, enda tau ngakal orang ngambi kitai ke tau datai di seberai niti tali penguji datai ba telaga kumang nya ngambi kitai tau idup ba mandai jenuh iya ke mayuh ditusi orang. Bala kaban aku, bala menyadi aku ngambi kita nemu laban aku tu berandau langsung enggau orang ke nusi agi aku cherita tu iya nya uhh Temenggong Rajang orang Dayak Daan diau di Nanga Raun. Siti agi ka aku padah ke kita ngambi kita nemu. Orang Dayak ke terubah iya niki Bukit Tilong iya nya Dayak Punan. Dayak Punan nih iya ke niki kian nya sida iya ngiga geliga landak, ngiga gelida geliga angkih, ngiga geliga kelasi. Kita nemu geliga nya kan utai nya rega iya mar tauka ubat. Baka minyak minyak jadam nya utai nya baka ubat cina nya utai nya sigi berega. Nya geliga laban semua jelu enda semua bisi geliga. Nasib nasib meh kitai ke bulih nya. Lebuh maya sida punan ke niki bukit Tilong nya sida iya ninga utai ke beguyum aja. Munyi orang ke berandau, munyi orang ke bebuti enggau pangan diri, munyi kukuk manuk, munyi anak biak, munyi apai indai ngendiauka anak buah anak anak iya nyau beserauh din perangau. Sida nya sigi ninga diatu pun utai nya pun kadang kala nya bisi ga didinga kitai tang sida Punan tu sigi nusi laban sida iya diau di tingkat tiga din sida sigi ninga amat orang nya. Tang jaku sida ke didinga sida Punan tu enda tentu terang. Semina beguyum beguyum aja. Tapi bisi memunyi beguyum aja ke didinga kitai. Asai aku nya engka tanda di menua nya amat bisi orang ke diau ba menua kumbai kitai sebayan ba Mandai Jenoh ba Bukit Tilong. Laban ke nya sigi suba nya agi pabu agi seruran memunyi diatu pun ti kitai kin sigi bisi kitai ninga utai nyelai-nyelai di Bukit Tilong. Bala kaban aku, bala apai, bala indai terutama bala kita ke sigi rindu meda YouTube nemuai meh ngagai bilik aku iya nya William Lanya. Anang enda ingat kita subscribe, like sereta kita share ke engku tu ngambi kitai begulai kita udah mantu aku dan kerjasama. Cerita Bukit Tilong tu sekali tu dek kira aku angkatan dulu angkat tu dulu iya ke empai nyin ka aku nyerita ke iya ngena jaku bahasa Indonesia laban ke macha aku tu ukai semina kitai Iban tang bisi orang ke enda nemu enda ngerti bahasa Iban. Sekali eda aku nusi iya ngena jaku bahasa Indonesia tang siti yang kita aruh dinga suah ga orang ke mudik ke Batang Mandai kala meda iya ke dikumbai orang Bukit Tunggul. Sekali eda aku ka nusi ke kita ensera Bukit Tunggul. Anang enda ingat kita subscribe, like lalu di share ngambi kita enggau. Iya nama ke suci ka aku tu kitai tu begulai dalam YouTube tu. Enda nya aku meri terima kasih ngagai bala kaban, bala menyadi, bala apai enggau bala bukai ke bekelala enggau aku iya ke udah subscribe sereta nge-like ke utai tu. Kira aku engka tu dulu meh. Cerita Bukit Tilong enti iya bisi kurang bisi malang enda datai kita tau ngumin semua komen kita nya aku bacha dan aku balas magang.